Hello family members, welcome back. Aji tu moikhan Tikhir tribe laga ekta apni khan ke bi dikhai dibole karne aro share kuri dibole karne ahi kena ase. To viewers, apni khan para video tu skip na kuri kena last tak sai dibi aro bhal thakishe koile like and comment kuri dibi koi kena request kuri ase. To moikhan laga Tikhir laga tribe tu, tribe laga tu dikhabole karne aha tu ki ase koile moi etia dikhai dibo. Aro tai etu moikhan Tikhir laga tribe laga etu use kura tu seh ase. Aro seh tu ki ase koile folk dance kura time te mota khan para enika kuri kena he sangso sangso kuri kena thori thaka laga ase na seh kua tu. To etia dikhai dibo de. So guys, etu ase. Aro apni khan laga language para comment kuribi. Aro comment kura time te moi etu tribe ase aro moikhan laga tribe para enika koi ase koi kena apni khan para comment kuribi koi kena janai di ase. To etu thakibo seh to lamba ase bishi, etu karne screen te bi full najai na, bia napai dibi. Enika kurina sangso sangso ena kurina etu la ase seh kua tu. To viewers, video tu emani ase aro upload kuri thakibo aro dusra khan traditional laga khan bi ahi thakibo. Hodai ahibole ase etia tu aro daily na ahi thakibo. Aro aji laga video tu emani thakibo, kun kun para sai dishe bishi thanks janai di ase aro next video te log kuribo.